Ganda ng background, no? Di tinabla, no? Out balance, ha? Out balance. Hindi yung bagsak, ha? Balance lang yun. Back. Jab. Oh, kasi nanood yung kalabaw, oh. Lapitin mo lang. Time out, time out, time out, time out, time out. Time out, time out. Round 2. Back. Lakas munto ko. Sapul. Sapul. Jab mo, yung jab mo gamitin mo. Gilan, gilan. Tuloy na. Kaya mo yan. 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 Akin talaga ito yung routine. Pag di kita na ice pick ko. Hindi magkapares na lang. Magpares hindi yan. Pares lang. Lumang yan eh. Kasi mga ano. Malaipot, malakotsi. Di pwede rin mo ulit eh. Draw. Oh, parehan. Wala nang ulit sa draw. Op, balik dito, balik. Di hiningalo. Labanan yung ano ko yan. Di pa ano yun ito. Pwede. Ikaw. Tapang ito. Wala na yan, tuloy na. Time out muna, time out, time out, time out, time out. Time out. Di ko malaban. Last round. Lumambot ko. Game. Back. Jab. Pagkainin ako sino isa dyan para may manalo. Oo nga. Oh! Tuntok yung boom! Oh, grabe. Grabe. Okay na yan. Sapul eh. Lang, para Sarap eh. lang eh. Bakbaka no. Lagapak. Op. Kaya mo ba, bay?
Habol pa. Ayun pa kayo. Chab, gamitin mo, Chab. Eh, dami na ba? Yeah. Wala na, tuloy na. 1 minute. Oh, kaliwa. Jabo ka. Ayun. Iyo din, dabok. Parang may mananalo dito. Counter. Yeah. An. Obo! Di marunong kumain. Hook. Ang tubig! Tandaan mo! Hindi masakit yan. Galingan mo, Red. Okay ka lang? Hook, hook. Time out. Tapos na ang arawan. Oh, Yan ano? ang